Aizawl Chakma Rest House-ot Buddho bo, Bhogoban Buddho bo room-o mujunge, ba hi bhante dagi thande room-o mujunge bosta thige mod bodol ar mattole jiniso guluk thona bisoy ecche ekkan video aro. Je onekke do hodon de, "Ah, ei video gan record gorana thik no elo, ijjot jalloi ei sei hoto hissu," mane especially baro manje do no hon ni, Aizawl-ot hoi ekko manuchchore hodon de. Mane juj guri ekko manuj dagi dagai jodi bhante hodo, ekko peon tiyon ba jattare dagi dagai jodi hodo, ine haje deo hodo, sot oi sijje degoi. Atte ijjot bijjot jalloi ei sei gonne guri. Video gan bekkan suniba, ei hojoliyan ragilung. Ijjot bijjot jalloi jara jara mone goro. Bijut rong dong gocche, Changma Biju rong dong, iben do dorkar o age, aro hoto hissu. Jara ijjot bijjot jalloi mone goro. Ba iben o ho je ekko manuj dagi dagai jodi sorong gurinei jodi hono hitte thoba jidi do bhante, sedokkani iye no gurinei siyen o odo. Mere ekkena hode tumi. Buddho Dhormo Songhore sakki gurinei, din det sakki gurinei, ma bap sakki guri, mok pobola manuj, mok pobola ghor giritti sakki gurinei, Buddho Dhormo Songhore sakki gurinei, monanot dhormoganore jaga dinei di sotto dhormo guri mere ekka hode. Changma Council-ot, mod bodol Council House-ot, Changma House-ot, mod bodol thona, biri hotta thona, hajor bijor thona, je jen mone hoy te sen gorana dokke gurinei. Baredi mod bodol gocche gocche thana. Iben hi bana first time oye mone horo tumi? Te iben o sotto dhormo guri, dhormore jaga dinei di hobo. Tumi hi e agedi aro onebar no dego tumi? Te sale e agedi jodi tumi onebar dekko de oi, te sale edok bar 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 dega jar, siyen hitte sincere noi. Iben do hono first time noi. Iben do gotte, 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 parongottun parong parong gotte gotte too much extreme oi jalloi di sengotte. In fact, mui video an je gocchong, ei video an jette jodi gori dak, sadharon ekko manye jodi gori dak, sibere mara olun, dogon ole pide olun, domki de olun, aro nanakkan e dhoronor de olun. Hoito mo jaganot ekko manye gora odo. Mui je video gan goribatte sahose huleye, himmot lonei loi gocchong. Tomar jodi gom, sotota, dignity, e dhoronor ekkan poribortonor, e dhoronor ekkan jodi chinte chetona thele, more do tumi aro thank you hona dorkar. Jette je sahose no huloi, jattar je sahose no huloi, ei video ani, ei jinissanire expose goriba. Mui video gan hitte post gocchong? Mui hobor pange ei video gan post golle onek, mane, especially ai hure jara jara init hoito involve elak ba edokke iyettun hodo jone hono ekkan hoda hobak. Mui se jinissan honatto madat padi loyong, songsarot tare honna bodnam no gore, rajareyo sojje iye than. Mui do ekko dangor revolutionary, dangor great man, ei hodagan no hongor. Hintu ekkan hoda hobar sembe. Juge juge joto bor bor munichor jormeyon, mohan munichor jormeyon. Ei bojong hamor poidene revolution anibette, gom ekkan poriborton guribette jara jara chesta gocchon. Tumi hi mone gore de tara bodnam doriyon de? Mui ei hodagan hole edokke edokke manye bodnam guribak. Ei haman golle anya anya bile edokke guribak. Sigune hi bodnam dori dori gocchon mone goro? Je munichchorunottun gom jinis something hiju guriber thai tara se dhoronor mon do. Ei ninda prosongsa hodo hiju manye hobak, ini tara already accept guri nejan hobor o pan. Mui revolutionary dangor manuj e dhoronor no holangor. Kintu tobuyo poriborton seye mui ekko manuj, change seye, poriborton seye mui ekko manuj, iben ei jinissan no parong. Senotte ei video gan record gurinei guri, ok hodai amok bejar, gorom bade bile bejar, ei jinissan obo mui siyen already hobor peyong. Senotte hudukko manye nana je je hodon de hodo kisu mui observe guri agong, sei ta. Ini dore dore mui hi gocchonge, ini already ebode mui hobor pang. Ijjot bijjot bile jalloi, ijjot bile pele dena. Iben jodi first time odo, bodolun haje hajai thogoi tongo puranye hodungai. Iben do repeatedly, repeatedly, repeatedly edokke ham councilot, Bong badere poja biriye mod bodol ei sei biri hotta. Ijjottani hi no jalloi mone goro? Hitte post gocchong babi so tumi. Suniba video gan bekkan. Intellectual, dayok dayika gom seye, poranor bidirettun purity ar gom poriborton jara jara so, bek intellectual ar Aizawl-ot especially manuchunore ei hodagan mui sunibatte hom. Amar je ijjot bijjot jalloi de siyen hi bana mo video gan record gurinei tomar ijjot jalloi de, amar jalloi de mone gorotte? Mui siyen Hindi di gottung pailungun. Ingreji di gottung pailungun, Bangla di gottung pailungun, mui Hindi o janong, Ingreji o ekka ekka o janong, Bangla o janong, Assamese o hiju bujong, aro edokke edokke gurinei. Se bhajadi hodong mui pailungun. Sokke tena ijjot jedong. Changma hodadi guj gujje Changma hodadi hoyonge, jahate prottek guro hoite buro munichora sidu ei message-chan lungokkoi, oi, prochar ok. Ei chetona gocchong. Jahate manuchun bodola janni ono sincere, onnai. Ibot pholona gocchegi, dobona gocchegi, omuk society, omuk NGO, omuk family gocchondi, siyen do mui mention no gorong. Ai hi ettoman porai monanot tomar? Hi ettoman porai? Ami hi bana ei sigon sagon pulo pala hamani guri guri nahi jinganit poriborton odobonge? Manyo poriborton ode de Mongol grohot gelakkoi, sananot gelakkoi. Ama Changmaun bana ei pulo pala sigon sagon eniloi, ei eniloi dola moja gore thebonge ami. Aro ekko jadi jebe. Ijjot jar bile, ijjot jar, ijjot jar. Changma jado idu procharok, mui iben seyong, guro hoite buro aji 90 bojocche manye hobor padok. Jene ekka sincere, ijjot hingiri jar hobor one. Ijjot onek prokare jar, mui video ani. 2025-ot Sujata More nange ekko PhD scholar ecche de Maharashtra Aurangabad-ottun. 2025-ot. Ama Mizoramottun Damdep Sagalattun ekko Maharashtra sidu bhante thaioi. Te sidu jokke ami jokke Mizoramo bhantegun jokke debong jebong, jehetu traditional Buddhist, sidu Ambedkarvadi no Buddhist-une, New Buddhist-une omohodo sroddha goron, haron tara mone goronde igun olakke ami do bala B R Ambedkare amare dhormogan degenei sokke te hobor peye. Igun do from the ages, hoi, sot hoite traditionally Buddhist, igun Theravada Buddhist. Tara onek hobor pan, onek sil palan, onek gom. Are are heje heje rokte rokte generation to generation igunor Buddho dhormo songhore pale icchon, preserve guri icchon, tara hobor pan. Edokke mone goronde tara, jar phole bhantegunore ektal sroddha goron amare. Nak sibidak bhantegunore. Sujata More nange ekko PhD scholar miliye Mizoramot research-o hame, ta PhD ye hame, thesis-o hame Mizoramot ei peyede. Se bhante hottun bijor gocche, "Bhante, tumi do Mizoramot, mui je Mizoramot PhD scholar research-o mo study hame je Mizoramot jebem. Mui Mizoramot gele hudu temboi more ekka guide gor na doye gurinei, mui do harore no sinong no mel. Mizoramot mor first time, Maharashtra ole Pakistano sindi, ekkore last, Arabian Sagoro sidu, Mizoram olode Burma border. Jaharoi agai madai puge pujimi ami. Mizoramot do honobar no jang, mor experience nei. Bhante hudu tembo hedokke guri mere ekka guide gor." Bhante bore hoyede Damdebo sagalattun ba Mizoramo sagalattun ekko bhante dagede Maharashtra. Ate yo bappe de, amono Changma jadi dokke ono iye nei, sidu ekkan jehetu Changma house age, taro bejara side sada manuj, sengori bappe de, obo Changma house-ot thakko ja, contact number bekkani te guide gocche, Changma house-ot ja. Hi auto ne, hi dhoronor edokko manye ekko Tibire parang driver agede, te oja de hi gelle oja. Te ene Changma house-or obosta saide belle lungegi, bong badare hajor, bong badare mane mod bodol, biri hotta, biri heye manuj bongon, tumdam tumdam, dumuri dumuri, edokke edokke goron. Sini usually mi degi. Ekkore mod boloj bong pada ei se floor-ot gocche gocche corridor-ot edokke guri than. Oma, eto boro sikkito manuj je expectation do ecche, igun traditional Buddhist, igune Buddho dhormo niti achoronore are are heje heje hobor pan. Se Chakma house-otte je ecche thebatte ekkan mono aja loi. Ene saide do thebaro dor gore para, haron mot heye manuj jot pai bodol docche eje guri dele munichore. Ekka specially mile dor gore, hi hode hi hoi, dor gora, dor gore. O Bhogoban, hajor do hajor ibe no hoda do bad. Oma, hi bong badare manuj hi mod goloj docche. Hoi holo hala biret biret ro. Biri hotta ekkore mod bodolun openly corridor-ot jindi pai gocche gocche agon. O, safety feel no gore, o ma, ibot do thei no paribo. Te ekko hi guribo bejeri, harore, o, te ekka monot utte. Te jokke Maharashtrattun flight-ot guri Kolkatattun Aizawl-ot ejer, hugi mile ekko lak peye ta dagedi. Te hugi milebo jehetu lak peye Mizo milebore, hoda batta hoyon, hudu jor, bile Mizoramot mor first time, mui ekko PhD scholar, edokke edokke tara porisoy oyon, flight-o bidire porisoy oyon de. Te se Mizo milebo hoyede, tui je to study-tte idu ejor, Aizawl-ot idu jak bulon Mizoramot thaj, honokkan problem ole more phone guri, se Mizo milebo hoye togo. Changma House-ot enei se Sujata more jokkene thebar bo no dege ki bisringkola, osringkola. Hajore hajor manucchuno mod goloj, mod bodol, jaro ye one time cup, modo baj, sijuli, edokke guri than usually Changma House-ot. Te te dore hudu thebo ikkunu. Bhante bore contact gorer, "O bhante, idu mui thei no pareng," edekke edekke bhante hore. Hudu thembo ikkunu. Te tar tagot guri doi te, "O, flight-ot je ekko Mizo mile more sahajjo guribo, hono ekkan iye ole more hoye." Sibere phone gocche. Jibe nahi hono jibonot degayo nei se Mizo mile bole, just flight-ot lak pabiyon de. Bile edokke edokke mor bile ei je house-unot ecchon, Changma house-unot. Ibot thebar mane condition mui no degongor, more ekka help gor. Te Mizo milebo ere gari loi ene tare nilogi. Sidu tolo oide gome gurinei. O Buddho, init icchon no jar amar. Ekko PhD scholar Maharashtra-ttun new Buddhist ecche, Changma House bilinei, traditional Buddhist bilinei. Ene saidi bisringkola modo goloj, mod bodol, ei sei hajor bijor emne batto pori age, dudum dudum dumuri dumuri munichor, e jana jana biret biret rok gungurung gangurung dorja janala bera. Ekko PhD scholar-o munichore sidu jibe baredittun ecche. Sibe sidu amar icchottan hudu thelo. Thik opposite, sittun bej aro amar icchot jeyegoi di, je Mizo milebo flight-ot lak peye babe dadai no sinye bade, se Mizo milebo gari loi hojai nei, gome take care gonne guri jedok bulon Mizoramot te roye, tare seba gocche. Te ikkunu babi so sale tumi te hare gom hoyegoi? Mizogunore gom hoyegoi na Chakmagunore gom hoyegoi? Iben ekka babi so tumi. Obviously Mizogunore gom hoyegoi di. Ami do Mizogunore bojong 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 guri pera uri jai song onege gobi. Hintu ama mada bejani ami gom ne bojong honobar seye. Ama bebohar, ama achar achoron, amar idokke ama hachchek, amar hoda batta, sal solon, bebohar, nijore nije honodin introspection gurinei guri poriborton obatte honobar amattun icche jakke. Ekko PhD scholar, PhD scholar Mizoramot ajal onei loi ecche de. Ei Buddhist, igun traditional Buddhist sodor bappe de te amare. Senotte bhantere hoide mere ekkan jaga de. Dokke gurinei contact de more, dokke gurinei toma iye. Sei jagat ama iyot enei te thebar bone. Osin ekko Christian Mizo miley tare dol guri seba gurinei guri jaga dilogoi. Sale icchottan jar ne no jar, bana mui video record gurinei guri icchot jatte nahi jar ne no jar icchottan. Iben hi bana ekdine solette amar ei bichringkola ejeni? Guro hoite buro song goron diye jinisseni. Sadharon public hoite leader song, bor bor leader song goron diye jinisseni. Ei jinisseni hobatte sobbo munichoror sahos eno huloi. Sagori le manje hole hole sagori fele dibe. Sadharon munichore hole sore sarai dat jore dibe gi dokke gurinei. Sobbo munichoror ei jinisseni, bisringkola jinisseni deganar poreyo hobatte sahos eno huloi. Bhante himmot gurinei guri hoye. Poribortonor gom jodi change obatte mone hole bhantere domki no dinei tumi. Hakke hom domki hedokke oye. Domki no dinei, "O bhante, bhule oye, bedome oye, obo jana ojana oye bhante. Obo ba ditiyo bar no guribong." Iben hogi na, poriborton oi na ami? Aiye domki do aro, nanagan hoda ho aro. Emba emba degree loi aro ABCD no janye manuj ole sen ekkan alada hoda. Domki de na e doron hona hi ekkan gom munichoror sobab? Noi. Icchot amar ole result loi. Mui 16 tarigot ecchong. 17 tarigot mor Honorable Governor of Mizoram boi meeting age. Te jehetu mui 16 tarik ecchong, 17 tarik mor benne, jehetu iye governor loi benne mor meeting age, embakko governor dangor munichor loi, mui jibonot governor loi no milong, ta loge mililego hedokke hoda batta henne guri milibongoi, ei dhoronor guri mor monot thele yo ekka manjottun ekka aro ekka idea lobatte. Dangor ekko Hindu manuj. Jibe governor bole close, sibe mor contact-ot agede, edokke manuj, Hindu manuj edokke gurinei. Sibe loi 16 tarik mui Kamalanagar-ottun lungilegi Chakma House-o idu meeting obar hoda elode. Te Chakma House-o idu ebo mo sidu, mui jehetu bhante, mui hene duk gurinei ta sidu jem, tui olode sadhu baba, tui olode mane iye sadhu baba sanyasi manuj, tui mo idu ebe, siyen ekka dekte hedokke lagibo, te babette Hindu bo. Mui to sidu em, te ami mono hoda huli obong, discussion guribong, governor bole milile hingiri hingiri hiri hi hoda hoi paribonggoi ei jinissanotte. Ekko Hindu one oi more settoman sroddha one guri hotte te Chakma House-ot ebode, mui hitte duk gottung ta sidu jedung, ta loi meet guribelotte. Te hidara hidara aro ekkan buddhi sakki amar deri oye ejana, ret ami 8:30 sedokke guri lungei, 8:45 gurinei, tar ejana deri obo ba sedok rede bili mai. Te amar Chakma House-ot te ejana meeting goranan cancel oye. Haron ami durottun ette ette tired obong, amar fresh up obo poribo, ei te iye oye. Te hotte guruji sale meeting ecche no guribo, helle te guribonge, governor bo idu jebar just ekka agedi, omuk ekkan jagat lak pabong doloi, sale sot guribonge meeting-an. Bala do meeting-o cancel oye, governor loi ekko close manuj, Hindu manuj, sembak dangor manuj. Te jodi mo sidu sidinne meeting-ot edor ede bili muiyo lungongi, te jodi lungi dogi. Te je more ettoman sroddha gonne guri ejer governor close dangor manuj. Te jodi dedogi amare igun bile Buddhist, igun bile dokki. Ai Buddho hatto mujungedi bhante gum jande, mujungedi mod bodol, modo iye, pogona duniyer modo bodol, whisky duniyer biyaro bodol, ekko noi, ek budi digi. Dorano hulibo, aberebo yo gokrok gokrok lage ekkore som dorano moddhe. Te hi babilun, amar ijjot no gelun ne no gelun, hona ijjot gelun ne no gelun. Governor-or ekko close manuj. More sroddha gurinei guri ta, mui ta sidu jedung ekkena kaide kanun ekka hobor pedungoi. Siyen de no jaide haron mui bile sonyasi dangor manuj. Mui bile iye manuj. Tara bile sadharon public, tare te hotte. Mui embe to idu hotte. Bala do ami ette ekka deri oye te noi je ami. Ek loge jodi sangun uttongoi se mod bodol, go pujo, duniyar hajor. Jodi settera bettera tao aro sadharon ekko roomot noi. Buddho asonor, Buddho roomor mujungedi, Buddho roomor mujungedi, dorano mujunge jodi dedo. Mo ijjottan hudu jedo, toma ijjottan hudu jedo, mere ekka dhormo dhurinei, Buddho dhormo sakki gurinei guri. Honestly ekka hode tumi sale, sen ekkan. Aro ekkan jinis. Aro mui hom onek bisringhola mui. Ami do ei jinissano dekke, homole hokke dekke, hare dekke, iben no hom. Mo loge aro ekko dangor Central NCSU-ttun ekko biret ekko portfolio bola manuj mo dagedi elo mo loge. Ground floor-o sidu, mile motte tana tanye, tana tanye sumo sume gotton de ami dekke idi public place-ot. Ami dekke idi. Buccho? Honna gocche, hara gocche, se moja no hom mui. Bijor goccho na tumi? Central Mizoram Chakma Student Union-or ekko dangor sodosso mo dagedi elode, mo loge ek somoy ini public place. Jot nahi receptionist-o hai hure ground floor-ot. Jot manuj jon beran. Tana tanye bana banye silek bilek sumo sumi gotton de, tana tanye gotton de. Ijjot jar ne no jar? Changma House olode iben becche ghor noi, rendi ghor noi do, iben rendi ghor noi do. Hi? Changma House olode Changma-une suge duge ele thebar litte, official purpose-e thebar litte. Ei je hono ekko manuj ama Changma jati ijebe, amattun je purane hoide je Changma jati ijebe je loge thedo. Abade biyode ele thebatte, satro ele thebar litte, office adale ele thebar litte, hoto manye suge duge ejon sette abade biyode ele thebar litte, mada lugebar ekkan jaga do Changma House senotte na, sorkare di ba ami rageye, ama gom leader-une jara bappon senotte na banye. Te ibot hi sole, hi sole, tumi nije hobor podo tumi, iben bana ekbar noi do. Bana bile peon ekko dagine, manuj ekko dagine, bhante haja baji di do problem an sot sol odo, sot hi video ar. Iben jodi jibonor moddhe first time odo, sokke mui siyen guri dung ai. Ini do gotte, gotte, gotte ami hoi hoi mu akkeng, padi padi pun akkeng, gori gori mon akkeng, heye akkeng, bek akkeng oyede amar, ekbar noi. Te ini do rod guribette hono ekkan hobatte jette do abaj tulo puribo, jette do ho puribo do. Sadharon manuchchore hole jehetu gotona sibidi mari felebagi agon. Senne mogorami e dhoronor manuj, ekgeme manuj agon ni. More bocchonot dhomki dedon. Sadharon manuchchore ole hi guribe, hobor pane tumi? Loge loge sidinne ei ai Changma hojot pidilekkun de je mo jaganot ekko sadharon manye jodi, gorib manye, ei dhoronor manye jodi gora odo. Te sale amar hoi ijjot bijjot thatte sale. E mod bodol, hanji bodol, modo bogona, e dhoronor whisky bodol, beer-o bodol do age ami ground floor-ot degi. Ground floor-ot do de, upper floor-ot do degi, dayok dayika than. Accha, dayok dayika than de room-unot guri than. Ei mod bodolun iyegun patte patte parong parong gotte gotte ekkore upper floor-ot Buddho room-o, Buddho hatto jot age bhante jai jedan. Dorano mujunge song lungon doi di. Te sale ama character-ani hi ami poriborton otte, gom hame jette ami, nahi ami din din aro dubil do. Accha, private life jar je ekkan jingani mod ho bang ho. Toma gorot, toma room-o bidire, sidu do dor bacche bacche jene je do ami jol no gorilo, hono ekkan no holo. Na hocche puranye Buddho Dhormo Songho hoda hoya je sunile sroddha guri ra palile pallo. No parile ta life, tar freedom. Sen oi bilinei patte, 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 ei bong padere do tano tan sara jingani bo Changma house-ot. Patte, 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 ekkore Buddho room-o mujungedi, ekkore jot, Buddho Bhogoban gu pujo ekku aro. Ekko ede hotte sibe bile, bile gu pujo, mo jingani bile yo gu edokke hobor no pange nahi mui. Gu pujo ekko Bhogobanore edokke gurinei, edokke gurinei. Te se governor bo close ekko dangor manuj jodi edo, sini jodi dedogi, mo ijjottan hudu jedo, toma ijjottan hudu jedo, PhD scholar nei, sei Sujata more bara aro 14 bo, hoi 14 bo ejabot ejodon. Sedokke yo feedback di jan. Sale Changma unore gom hobak ne Mizo unore gom hobak. Senotte mui video gan jokke record gocchong, ekko manye call gorer. No, monna sibe. Bhante, edokke edokke video gani anye anye, hoide Aizawl Changma family gune condemn gotton tore. Video gan bile delete di di. Se dagedittun aro ekko na per berai jene hobor no pang. Jibe call gocche mui sibe hobor pang. In person hoito lak peng no pang hobor no pang. Contact elo ba nangan mui hobor pang honna hintu no. Se dagedittun aro ekko por porai dangor dangor gurinei. Delete dibatte ho se video gan ei se guri. Edokke gurinei. Inile hobor pai de. Munichchoruno manner ani hedokke, borjon doi ekko bhante sromon doi hoda hoda. Ei video gan jodi to babayo jodi guri do, to mamayo guri, tareyo hoyede, delete de ekkunu video gan, ei se gurinei guri. Singiri hode, iben hoda hona manner. Mui hi criminal de? Mui hi mod deng baji ei se gurinei guri dujot pocchonge nahi more dhomki dotte, delete de hoide delete de. Se jinissen solve edokke guri oi. Bhante, bhule bedome mistake oye, ami do ajar ole dayok. Bhante obo, ekbarotte ditiyobar no obo ar. Video gan bhante delete de. Ditiyobar ami sincere tebong. Homoleyo songsar padi pele dong manye dedak. Ei jinissen ibo do bidire bidire tumo jok, ejo ektal spread no ode bhante. Video gan delete de. Ami ditiyobar no guribong. Ekko bhante ijebe ba ekko borjon doi hoda hona ijebe ingiri hona usit elode. Video gan delete de. Mui bar bar sibettun bijer gocchong. Tara hi more condemn gorodon? Nahi obo bhante no guribong ar doye guri delete de hodon de. Tinbar bijer gocchong ar tinbar. Condemn bile gotton de. Jen nahi mui mod hene deng baji paji guri garai. Ekkore dujibo mui nahi more condemn gotton de. Mod deng baji ei sei tara guri garai. Bar bar bijer gocchong. Tinbar dobore dobore bijer gocchong. More hi tumi criticize gorotte, condemn gorotte? Nahi bhante obo, ditiyobar no guribong ar ja oye oye bhul oye bile ekka doye guri video gan habi de. Na singiri hor tumi, tongo oyonge mui. Condemn gotton de bili. De sale condemn gorile se video gan jinghanibo tok hoyong mui. Domki dinei di hole. Aro sibe je mollok hole hoda oi sibe ekka ekka rot hadi jadi e dhoronor guri hoda oi. Gurubo dokke hoyong. Bhante sromon doi, borjon doi, bap ma lok hoda hona, iben manner, sigunor. Iben oi bhodro, iben oi nomro nahi. Sen condemn gorana noi, hijekkari ari hona, bojong hoda loi hona noi. Bhante obo oye, Biju bot ekka manuchun ba guro gara gorba gorbi ecchon, bule todok ar bedome jana ojana todok bhante sen jehetu ama matter, songsaro padi no jokko ijjot bijjot jebo, de bhante ekka hojoli orong ekka delete di hole mui delete di dung ai. Condemn bile gotton de, criticize gotton, jen nahi mod hene bodolun mui thoyonge dok. Siyen oi tomar borjon doi, ekko bhikkhu sromon doi. Governor bor dangor ekko close munissore, mui ta sidu mile jebatte jeinei je noi, ekkotte tui ekko guruji, tui ekko bhante, tui amar sebona guribatte ekko patro. Tui mo idu ebe, mui siyen more mui ekke dokke feel gorim. Mui to idu milim, te hoda batta hobong governor lobo loi. Sibe aro Hindu. Governor bole hi hi hoda hobongoi, hi dokke hobongoi, seni ami toloi discuss guribong. Sembakko governor-or dangor munissore mo idu ebar hor. Ettoman ekka sroddha. Sei jagat indi ama nijo sojati Changma aro bile Buddhist-one oi. Dongirinore video gan delete de, ikku delete dibette ho video re. Are mui to gurobe nahi? More ekke horot gurinei guri jinghanibo tui paleyot puranan baje dinei di. Esan gocchocche bili dokke mui to ekke gurobe nahi? Di ekkena jogar pari pari ro dangor dangor guri mono bole ole bile domki mari mari ekka hoda hobe. Mui to gurobe noi do. Tui more horot bugine bugi palene pale dokke no goroj do. Mui do ajar oleyo gomong bojong mui ekko Buddho bhikkhu do. Te molloi tumi edokke hoda hoba, tumi edokke borjon sujjon do hingiri hoda hona ekkan manner no age na manyor. Ma, gurubor moddhe ek dagi sera don de, ei je message-ani se ba. Singiri hoda noi, tomar bhodrota, nomrota, borjonor proti manner-ani ini lor pai di. Hindu ekko manye etto mane iye gore. O Buddho, amattun poriborton no poribo, poriborton no poribo. Ami Changma, proud to be a Changma, proud to be a Changma. Bana bukko bacche bacche, chati pit pit ke hole noi, ami gom, ami ei sei. Hole no. Bidejottun PhD scholar ene, governor-or ekko close munichor, dangor munichor ene, aro hoto sikkito bejadi ene, amare hi hodon? Seniyo ekka suni ta poribo do amattun. Dayok dayika lok. Rang no goccho, gom noi. Amattun poriborton oide somoy ecche de. Poriborton oide somoy ecche de. Ago dinot lega pora no janye gurinei, amare jara council don, Hittomon babu dagi, Duniyariyo babu dagi, dhoronor tara do ama tara no ektal legayo hom janon. Se jagat tara jodi council pedon de oi, amar generation to generation suk duk mongolotte, ama suge duge ami sen use guri pattong, dugot poleyo council house-ot tenei, suge bijuge ele te pattong gi. Council tara amare lega pora hom janye no janye bade onekei tara amare council pedon. BA, MA pass, PhD, LLB, BA, B.Ed, MA, B.Ed songsaror degree gun pei pai. Ami sei sompottiyanore ei dokke ham guribatte, dhormor proti eto edokke iye dhoronor guribatte, borjon sujjon bhante sromondoi edokke mogorami bojjat gurinei guri hoda hobatte anye matter loi. Bejado sidu PhD scholar sidu governor-or biret biret munichor je iye sidu. Edokke ijjot dalibatte ami council magi donde nahi noi do. Poriborton o poribo amattun, poriborton o poribo. Gom jodi poriborton obatte bidiredi jodi atta dipa viharata nijor bidire ekko serak joli udok, gyan joli udok, sojati ijebe ekko gom jati idu ekka bajibattor moto poriborton odong, ei chetonagan jodi ek bindu matroyo thele, tui more condemn no guribe, criticize no guribe, borong bhante ama bhulun dege docche, duppe mal baji udette, duppe malani baji utte de ama bhulun oggenan dege docche, obiddogan dege docche. Thank you, bhante, sadhu. Thengot dori salam guribe gidi borong aro. Sorry, bhante, bhule bedome jen gocche. Ami no guribong ar ditiyobar poriborton. Ei message-an bana ekjonotte noi. Bor bor bekkunor hoda no hongor mui. Bor bor officer, bor bor leader, sigon manuj sadharon public hoite bor bor leader oye dokke goron. Mot kiyai ei sei dokke guri. Ekko bejadi one oi. Sigun hoide hi hobong ami? Iben hi amar man sorman, amar swabhiman gorob barer ini gurine guri? Na ini gurine guri amar ijjot bijjot bek jallo hi or? Ekka introspection goro na. Mui do hono pholona gocche, dobona gocche, omuk leader-e gocche, omuk public-e gocche, omuk student-e gocche, omuk NGO gocche, nang mention guri guri video no gorong. Just tomar mui hobor pang criticize guribekke. Okko de amok bejar gorom bade bile bejar. Mui sen honatto mani loyo. Se criticize condemn guribekke seni. Juge juge jara reformation seyon tara, revolution seyon tara, seni yo no goron. Mui do revolutionary ekko dangor manujo noi. Tobuyo bojong jinissan ekko jat ijebe amatte ijjot bijjot jebo, dhormotte poriyani oi, seni ekka hobar mone hoide ami ekko sadharon manuj. Seatte manye criticize gocchon, condemn gocchon, seni mui honatto har halloganot bugi bagai loyong. Gorodok. Domki dinedi video delete de baje no dibe. O bhante, no guribong ar. Iben olode tomar amar bekkunor mongol. Siyotte bekkunor poriborton oide somoy ecche. Iben ekjone gorede ham noi. Jette abaj tuli no pare, Mui jodi abaj tulibatte, voice raise guribatte himmot gocchonge oi, jara jara like minded manuj more support guriba. Ar jara jara ei hamani edokke goron, more criticize, condemn goro, o ditiyo bar no guribong ar bhante, iben ama jadotte, dhormotte ekko iyette te ijjot bijjot. Aro balokkani secret hoda, hoto kisu jinis age mui no hong. Hole songsar padi jebo. Seni tumiyo hobor po, Changma Council-ot hi hi sole. Ejona poriborton oi, ejona poriborton oi. Borjon judon jat ekkan dej dongso onar pore sopto oporihaniyo dhormo Buddho desona gocche de. Hi golle jat ojolot ude, hi golle jat tole pore, se moddhe ekkan olode jei jadot dhormo guru unore, guru thagur unore, jemon Buddho ba Bhante Songho unore, jei jadot nijo jado sidu, nijo dejo sidu dhormo guru unore, Buddhist ba shrine unore, dhormor iyeganire gorob guribak, sroddha guribak, man gyan guribak, ei jadot unnoti obode. Je jadot dhormo gurur proti man nei, gyan nei, parong sodori paret tumi libet pare. Hon Buddho boi madi no parede sen doi, Buddho boi jol guri no parede sen doi. Ta mujunge modo bodol, huiski bodol, dustbin dige, duniyar botta dige tobong goi. Iben hi ami dhormor proti, Bhogobanor proti gorob, iben ami sroddha guritte ne? Bhante sromonor proti. Docchu, mui room-o bidire somi agong. Accha, video yo record no gorong, hissu no gorong, mod bodolun arare ajebatte no. Mo room-ot mui somi samai agong, Buddho asonanot ageni. Mo sidu jodi ekko intellectual manuj berayo edo ai, se mod bodolun dinei de hi odo hi? Gecche Buddho photo tangeye dore dore goda goda agon de. Ai do bhante dai de room-o mujungedi duniyar mod bodol, duniyar huiski. A bhante bo no hele honna todogi idu uro talattuno dayok dayika no tha. Mo jaganot ekko bhante yo hoga, ta ijjot bijjottani hi odo? Te more sokse no yo hok, bhante tui mod ki onyai, huiski onyai, dukko dukko bodol biyar, te sokse no yo hok. Molloi mili molai ba bhante boloi mili molai Buddho bondona guri guri jedogoi. Ta monanot hi doubt thedo? Ado hi bhante sromonunor room-unot modo bodole? Bhante sromonune mod hande edokke guri goron didi nahi idu? Ta monanot ekkan songkos, bisikitsa ekkan doubt jodi utponno ole, hottoman hoti oi ekka sona tumi Buddho dhormo songhor proti. Hobar aro kisu age, poriborton oi ami, poriborton oi. Jara jara ei jinissani denei de bana bana olor silent guri thago. Hiju na hiju amiyo se sale oborador bagi agesi. Mui jodi voice raise gorongotte, mo ugure, mo barayo jodi hono ekko manye jodi sedokke ige bojong jinijo against-e poriborton obatte, revolution ebatte, jodi hono ekko manye voice raise gorette oi, amar prottek munichoro like minded gom munichorunor daitto agede. Sibere support gorana, support gorana dorkar agede. Silent guri thana noi bonamo dore. Haron ugune do tara always icchonne bicchonne ede gebak. Mui dekkong se comment section-ot dele de ba hone hi hoda hon. Icchot bile pele dongotte. Hindi di no hong, Ingreji di no hong, Bangla di no hong, Assamese di no hong, Urdu di no hong, Mogo hoda di no hong. Hi icchot bicchot jatte. Of course, Changma hodadi hoyong, ei intentionally hoyong. Sigon guro hoite buro song, sadharon public hoite leader song, ei jinissan degon para. Jate sincere one poribortonor ekko chetona jage para, ei sittolo hoyong. Aro hobar onek kisu age no hobo. Amattun bodola ja poribo, bodola ja poribo. Lega pora pariye, Ingreji Bangla hoi pudeye manuj sagor agon amattun. Niti dhormo gome strict binoy palinei pale ham guriye munichor ejo amattun hom agon. Se dhoronor manuj. Ar bagi do no hom, governor loi jene jei. Ama je hame jeye se hoda hode hode governor boi more hi hi hoda hoye mon hulinei. Se hodagan do ibot no hom. Chakma jat ijebe, ami ekko dhormiyo ijebe, ama ijjot bijjottan ami soyong rage pebong. Mane ami gom, ami gom, ami Changma jat, proud to be a Changma, bana bana ami pudinei buk pulenei hi obo? Bejado idu ama image-o hingiri ami face gori, he dokke guri ami degi. Ei jinissan matter gore do. Gom thakko, mongole thakko, gyanoi udok, subo buddhi udoyok. A hono jone jodi hurt gocche de oi de, mui sorry. A hi gottung ar mui. Hintu sotto hodagan je sotto. Sotto hodagan je sotto. Rangagan honodin hala oi no pare. Halagan honodin ranga no oi, rangagan hala oi no pare. Dhormoganore jaga dinei di, Buddho dhormo sakki gurinei, ma babore sakki gurinei, po saba ghor giritti sakki gurinei guri ho sale tumi. Ei bisringkhola, osringkhola jinissan hi bana sidinne oyede? Protthombar sidinne odo senekke hoda. Bar bar, bar bar, din bagenei, sapta bagenei, maj bagenei, bojor bagenei ei jinissan otte. Je hono ekko manucchottun voice raise gora poribo, abaj tulo poribo. Ejo bekkune poriborton oi. Tomar proti mor obhisap, rag ne gel donge hissu nei. Borong ejo ek loge ham guri poriborton oi, ami bodola jei, ei appeal-an guri. Tumi ghore giritti-yo suge theda. Tumi emon ekko gom puo ji oda. Tomar gom character success dinei de bap ma-un huji guri thedak, iben Buddhottun kamona gorong. Gom puo, sobiman, gorob, nijo jati ijebe, gom iye ijebe. Tumi jinghanit nang bajeda, suge mongole theda, nirogi dirghayu guri niti dhorme thei parida. Ei kamonagan mui gorong. Bekkunor mongol ok, gyan jagok, progga jagok. Buddho dhormo songho ashirbad amar sob somoi thok. Mon manos